ubizwe yona. uThixo uyeza ngoba ubizwe nguwe, uve igama lakhe ukuba Nkosi ulungile, kuze kwaba lapha Nkosi unami, kuze kwaba lapha undigcinile. Haleluya. Umbize ke ngamagama kangokuba wena ufuna okanye kangokuba wenzela. Zivuleke ingcango zezulu, zivulwa indumiso, ipraise ke ngesilungu. Niyabona bazalwane, kukhona into ethi ama-chorus la ngoba idla ngokuba indumiso ezi okanye ipraise kuthiwe zezizibalekayo. Ukhona uThixo pha, ngoba kaloku njengoba uvuya nje uvuyiswe nguye, uThixo uyavuya futhi uThixo uyazukiseka. Haleluya, haleluya. Ngoba inhliziyo yakho ibonga yena, ungena ezintendelezweni zakhe ubulela. Haleluya. Zivuleke ingcango zezulu. Uba ngabe ungene eNewari isuke. Haleluya. Isuke iwari. Okanye istress sisuke uphele umgowo. Ngoba ungena ubulela. Don't make a mistake. Ngoba xa ungena ke apha emasangweni ungabi nawo umbulelo. Ndithe kuwe noba ayikalungi lento ubuyicelile, kodwa ngena unombulelo. Zikhona imfazwe ongaziboniyo nongazibonanga okudlulise kuzo uThixo. Yilonto ke ngokufuneka ubulele. Haleluya. Uthombe sidlule ezintweni ezinzima njalo siyaqo. Awuzinqobelanga ngokwakho, awuzidlulelanga pha, udlulisiwe. Athombe ungena nathi, akawususa umlilo kodwa ungena nawe. Uzokabulala ngoba ulalani kuYehova ngoba yena elungile, igaba zakhe zibi ngonaphakade, ububele bakhe bukuzizukulwana nokuthembeka kuzizukulwana ngezizukulwana. Nina sizukulwana sangoku bulelani kuYehova ngokuba elungile. Ndithe uyangena, andithethe ngomnyango wenkonzo kuphela, ndithetha mna ngomntu wonqulo, a person who is devoted, umntu ozinikeleyo kulo Thixo ke. Ngoba kaloku ndithe uyakwazi ukupraise kodwa unganquli. The minute unqula uthi Thixo ndingowakho, uthatha i-ownership yena uThixo, ngenxa yento yoba wena unikela umzimba wakho njengedini eliphilileyo, a sacrifice. Uthandaza, ndithe ayikho semhlabeni kuphela, uthandaza ungena emasangweni akhe. Ufunda izwi ungena emasangweni akhe, ungena unombulelo udlule. Ube yimvu eyaluswa nguye. Kuthiwa umalusi uyazazi zakhe izimvu, uzibiza ngamagama. Lunqulolo. Yimilenze mibili ifana nebelief eyinkolelo. Uyakholwa ukuba ngoba uThixo ukhona, kodwa awuthi kuba ngowakho. Then the minute you step
engaziyo but sizothetha ngalesi ngayo namhlanje. Kumane kusiwe emsamo kuthiwa mathilethile. Kodwa thina siphakamisa amehlo wethu siwabheka phezulu, siwabhekisa phezulu. Apho uncedo lwethu luvela khona. Avule iminyango evalekile. Amandla endumiso. Amandla endumiso. Akhulula izibopho. Yes. Ngamandla endumiso. Akhulula the chains ezisemzimbeni. Kufuneka siyeke nalento yokuba ngoba mawujonge esisimo ubhekene naso. Susamehlo wakhe esimeni uye kumnikazi. Oh yes, God. Kungcono kanjalo. Ngoba kaloku xa unqula indlela yakho yokucinga gets redirected. Njengoba ujonge apha kule meko ngoko ojongene nayo, redirect indlela ucinga ngayo and direct those eyes usibhekise kumbali nomgqibelo usokholo lwakho. Yena njengoba unqula nje uthi yimani. Ikhona into engiyivayo. Ngoba kaloku uconnectiwe ngoku. The minute you connect, ufaka iplug iya kuThixo, heart yakho iheart kaThixo. Kuthiwa wait a minute, ikhona into engiyivayo phaya. Ikhona kwenzakalani phaya? Zithini izidingo zakhe? Ubethakalaphi? Ukhonxelephi? Ulungiswe emazulwini. Amandla endumiso. Oh yes, God. Suthi waxa upraise ngexaba ngisithi mina into yendebe yemilomo. Suthi waxa upraise uThixo akenza into abenzi nje when you are praising. Ubiza uThixo ekenzela akunikeze attention. Xa sithi uThixo yes I'm listening, then you worship. Ingxiliwe inhliziyo. Uyabona umuntu we worship. Ihleli nje inhliziyo yakhe iyalangazelela uThixo ophilayo ukuba ndingamkholisa ngantoni. Suka kwezakho izinto mani, ndinqule ndikuphendule ndikuxela izinto ezinkulu. Uyabona umuntu ohlala elunqulweni nomuntu ohlalayo endumisweni uza nezinto ezinkulu, izinto ezingaziwayo ngabantu. Nalento yakho ubhekane nayo ufumana amandla athi onke amandla ngoba amandla yatholwa uhlala hayi bangcwele. Hayi bangcwele. Hayi bangcwele. Kuthi kusunyayelwa izwi. Kusunyayelwa emthwini. Connected. Kuthiwa xa kuthiwa ubani lenkosi ogama linguJesu iqhuma into kuwe. Hayi man, awuzibuli sithathu ngathi usikorokoro semoto. Iqhuma into, ndiyayazi le nkosi. Uyabona bangcwele uba singanohlobo lwabantu abahlala endumisweni. Ngoba uThixo yena uhlala endumisweni. Singabi nezimvu kanti ezizimvu azinamalusi. Uyimvuka bani? Ayathola ukuhlala kuye. Ukuhlala kuye. Ngoba amandla ayatholakala.
apostle ukuba ngaba singalo hlobo labantu who are rooted in praise and in worship, abantu abazizimvu ezaziwayo ngumalusi. Aningeke nibe nengxaki mkhonzazana, aningeke nisindwe libandla, beningeke nive ubunzima sinirhuqise kanzima ukuba ngaba besilo hlobo labazalwane. Uyabona abantu abanikele imizimba yabo, ndicinga ngoku Paul no Silas ezanceku zazibethiwe zazibethiwe kakuhle ukugqiba kwazi ukubethwa zavalelwa. But guess what? They worshipped. Zange bathi Thixo kutheni lento sibethiweyo, Thixo kutheni lento sivalelwe. When they worshipped, I'm sure imizimba yabo yayiduma, kodwa bathi ulungile, bathi ewe lo waziwayo ungophilileyo. Oh yes, God. Bathi zinqaniwe inhliziyo zethu, zinqanele uThixo ophilayo. Ndithethe ngabantu ababethiweyo, babethwa nje bavalelwe. Worship kuyavulwa incwadi uba kanene singalungisa phi kuthiwa ngiyalaxesha kanye xa bezukisa kwakhona uzamazamo olukhona kwabekhona inyikima lafika izulu lama ngenyawo lathi sesikhona wakukumabizwa sabele sesikhona ngoba kuconnectiwe lala phezulu. Now I have a question for you. Are you still connected? Are you still connected? Where are you right now? Ngoba kaloku xa usahleli kwa praise uyafana noba usenyeleni. Sithi ngeke ngokuba mawudadele enzulwini ngoba ungeke waze wabambisa xa usenyeleni. Uyadingeka ukuthi ngoku awuhambe emzulwini, uhambe uyoconnecta, uye kumalusi. Abantu abatsha asingeke size sibe nengxaki yobungcwele. Ngeke kube khona isidingo sokuba makube kunyenyezwa into enye yokuba mabengcwele awuhlale kakuhle. Ukhona mhlawumbe ndigenwe emoye yeniwa ingxaki bangaba umuntu ofuna ukushunyezwa ngobungcwele uphilo Yesu amngenileyo. Abazalwane uphilo Yesu ungene kuwe saluka fifa undithethe ndimameleni kakuhle. Uphilo Yesu ungene wena lo uzawuthi ngokumamkeleyo kodwa impilo yakho ifane naqala. Kwawuphi uYesu na endimaziyo uthi xa engene emntwini yo Oh God. Oh God. Uba ungena uYesu enhliziyweni yomntu ngeke man, ngeke. There is no way
Nilo hlobo yabantu abathi what I'm challenging you. You know yourself very well. Kodwa ndithi kuwe imakakuhle. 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 Le mihla abangcwele ayindawo. Ayindawo. By ayindawo I mean iphelile ixesha. Emkile amaxesha ebhodini. Masingathi ngoku sithetha namatye. Lungani bantwana bam. Lungani. Lungani. Lungisani. You know yourself very well. Uyazazi apho ubethakala khona. And ude ungcona nomuntu obethakalayo. Ithetha ukuthi lo muntu uyenza but ekwenzeni kwakhe uyabethakala. Izobonakala phakathi inhlambululo. Uthi mama okanye tata, "Hey, ndinengxaki. Ndinengxaki. Inhliziyo yami iyafuna ukwenza okungalunganga. Ukwenza into echaseleyo nalento endingenileyo." Then uncedakale untongeniweyo lowo. Uthi ohlabelayo sincede sikubone. Ngoba uThixo ubusy. He is doing something ngemini yethu yokuphila, ngensuku zethu zokuphila. Kodwa just have a prayer. uThixo sindivula amehlo. Ingathi kanti nje sihamba ngemfama. Awuyezwa le nto kuyo. True worshippers. Abanqoli benyaniso banikele imizimba yabo, asingobethu. Sizizimvu ezomuswa nguye, asingobethu. Siyenziswa, siyahanjiswa, asikwenzi ukuthanda kwethu. Noba ufuna ukuphendula akuvumi. Akuvumi ngoba ungena. Athi ohlabelayo ixilongo lizokhala. Abese sithi sondelani. Sondelani. Sondelani bantwana. Wena hamba kude. Ngaphandle kwasibaya. Ngaphandle kwamalusi. Sondela. Lithi zinonkosi. Isono siyakuthintela ukusebenza kukaThixo. Uvumela uThixo akusebenze. Makungabikho sithintelo.
There was one day kushumayela a teenager. But we have a problem. Yabantu abangafuniyo ukwaziwa ngento abanayo. Akukho nto imbi ngoba waziwe njengentombi enoYesu. Ndithi xa ndifika esikolweni ndithi ndifuna uAkhanya, kuthe omphu Akhanya, ndithi lo simsiweyo bandithathe bandise kuye, mabangabhideki, mabangabhideki. There is this video and ayesu wakudala isenguye namhla, lamayekisa nguye namhlanje. Uyabona lento ifana nerelay, ifana nerelay, kunikezelwa ibaton. Njengoba nibatsha nje nibancinci nisaziswa uYesu, nifundiswa ngaye, masithi ke xa sinikezela kuni le baton, you receive it and you run with it. Luhlobo labantu abatsha esifunayo. Those are the true worshippers esifuneka kule mihla. Hallelujah. Amen. You know, I am very, very worried. Ngento endiyibonayo yokuba ngoku uSathana esa strategy sokuba akukhuphe endlini kaThixo usiyekile. Ngoku into eyenzekayo uyakugcina apha endlini kaThixo ungalungi ulapha. Njengoba kuthiwa ngena emasangweni wena uphanga phandle esangweni awungenanga. That is why I'm saying I'm very, very worried. The worried because si-adapta ngoba izinto zapha zingena apha endlini kaThixo. We are slowly losing abantu abatsha bethu endlini kaThixo, slowly, and we are forced to must understand. Mna ndizoxela namhlanje ndithi vuka, You must understand. vuka, le imihla le ayindawo liphela ixesha abangcwele. Ayizusinceda into okufana uba sibe sininyumbaza sinixele into nifuna uyiva. Hlala kakuhle. Sindiseka. Phila ubungcwele. Yes. And you know, niyazi kakuhle uba ngoba umuntu bekufana uba uphi. Tonayo. Ibandla uYesu azolanda libandla lingenamibimbi. uSathana umsebenzisa umntana semncinci sebeleni. Nina nilinde ukuba nide nifike phi ukuze ninikele imizimba yenu. Xa unikele umzimba wakho njengedini, a sacrifice, holy and acceptable, asingeke sesisokole. Ndinomthandazo wokuba Thixo, we have said enough. Andifilishi mamumposi lingathi akukho nto esingakhange sibaxeleyo nabantwana, akukho ndlela ekungazanywanga ngayo. Kukuni kushiyeke kuni ngokuba ngabanenza ntoni, because we cannot force you, unfortunately. Xa ngabe uyinikiwe isezandleni zakho, it is up to you uba ngoba wenzani ngayo. The reason why abantu abaphanga phandle umhlawumbe ingahaleleki lento because there is no difference.
Hey Thixo. Ngoba abangaphakathi endlini kaThixo barhala. Oh God. Bazawushunyezwa ngobani? Thina sesibadala kuzothiwa hayi senibadala nini. Kodwa xa kukhona uhlobo labantwana. Oh, bangcwele. Uhlobo labantwana abanikela ngemizimba yabo. Yo. Dinewari uba izothi xa ifika kubantwana abazayo izawube seyinjani. Ngoba nide niyithathe le nto. Haleluya. Kasinkosi sincede. Ininikeza indlela zokufa. Ajilisane nenhliziyo zenu. Ukuze ningene emasangweni. Ningapheli ngokungena emasangweni. Kodwa nimazi. Kodwa nimazi. Lo Yesu enimaziswayo. Yini bangcwele. Yini bangcwele. Yini bangcwele. Yini bathandekayo. Ayisekho thina into esizawuyenza ngoku. Nangu Yesu ubethelele emnqamlezweni. Nanga amazwi asixhenxe niwavile apha. Nangu umoya oyingcwele naziswa yena ongumthetheleli. Yintoni enye bangcwele? Masithini ngoku? Khumbulani iKalvari. Khumbula iKalvari. Khumbula lapho Jesu wakhona elokazi osiya elokazi osiya. Ingabe na ukuphalala kwegazi kube ilahleko na? Ingaba ukufa kukaYesu kube ilahleko na? True worshipers, nikelani imizimba ibe lidini eliphilileyo elikholekileyo moya. And that is the true worship. Ayikho enye into. Ayikho enye into engizayixelela. Yiyo le. Njengoba sizoma ngenyawo sime ngezinyawo bangcwele. Ukuba ngaba ukhona apha and you know ukuba ngaba uyivu nje
kodwa umalusi awunaye. Ewe manditsho, hayi ngoba umalusi akekho, kodwa wena uyimvu engenamalusi, ulahlekile. Ukuba ngaba uthi God ndenze ukuba ngaba ndibe yi-true worshipper, ndincede. Iza ngaphambili uThomas eseza, uThixo asivusele abantu abatsha abanikeleyo ngemizimba yabo. Andazi noba mhlawumbe mandithi umuntu omtsha iza ngaphambili, kodwa andifuni ukwenza njalo ngokungathi unyanzelwe, kodwa ndifuna uthathe isigqibo ngenxa yokuba uvile. Asimfuni uHerodes isithi ngoku, ngenxa yokuba uvile, ngenxa yokuba ufuna ukuguquka. Uthi Thixo, ndizihlolile ngoba njengoba izwi lenkosi lithunyelwe ukuba ngaba lenze umsebenzi, nali liwile. Kuthethwa ngezimvu ezaluswa nguye, kuthethwa ngabanquli. Uthi yena ufuna abanquli benyaniso, ufuna abantu abanikela imizimba yabo ibe lidini eliphilileyo nelikholelekileyo kuye. Ukuba ngaba you are here today, I did not know that I still need to move dear worship. Umzimba wami andinikelanga ngawo, awungeke uze ube lidini eliphilileyo nelikholelekileyo kuye. uYesu lapha wasifela, uyinkosi ephakeme, wafela bonke abantu. Igazi lakhe laphalalela thina sonke. That must not be in vain. Imigudu nemizamo yezulu must not be in vain ngenxa ye-generation that refuses to do the will of God. Thomas. Hallelujah. Hallelujah. I would like to extend this. Inamandla Ndumiso xa endaweni engcwele. Inamandla Ndumiso xa endaweni engcwele. I'm a product. Ungibona nje, I'm a product of holiness. Ungibona nje. Ungibona nje. Sinkombe isifuba ngalonto. Ungibona nje. I would like to extend this invitation now to Mtala. Uthi indlela yami ayisahambi kakuhle, angisamanga endaweni engcwele, nawe baleka uze ngaphambili. Indumiso xa ume endaweni engcwele, it becomes your defense. Yakulwela, yakulwela, yakulwela. uJehoshafati kwafika imikhosi emininzi, kwakhokhela abantu abadumisayo, kwadunyiswa bawina imfazwe. Ayingehele ngedumiso kuyakulwela endaweni engcwele. Indumiso yakulwela xa endaweni engcwele. Phakathi izandla zenu, yakulwela indumiso, yakulwela. Jemi place icala attention yakhe yona indumiso yakulwela. Nendonga iyazidiliza, khangela iJerikho babeyijikeleza bedumisa, sadilika indonga zeJerikho. Thixo of indumiso, Thixo wethu onamandla onke. Abantu mdala balekisa useyazayo, kuwazaziyo. Baba siyathandaza ngale mini namhlanje, uNkulunkulu wethu onamandla onke, sesizinikela sibe lidini
waseNazaretha egameni likaJesu. Pastor T. For me, cause we pray. Full izandla zakho amkele. Full izandla zakho.